Etu kuri ne thaka ase, etu bujibo. Kile John chapter 6 verse 35 tate Jisu tole olive laga ruti tai logote aha manu khan tole ketia bi bhuk nalagibo. Aru tai ke biswas kura manu khan tole ketia bi pias nalagibo. Etu yate likha ase. Etu pura ami khan chairperson kuri dia heaven te rasta jai napaya ghas thakishe, etu hodai moina te guti dhuri kena manu ke diye. Aru tai la pata para manu ke healing kure. Etu kudishe. Etu para Jehovah la kotha hole jinda la kotha, etu jibon guti Jehovah la kotha. Aru tai ke biswas kura manu toh hole ketia bi pias nalagibo. Tai la jibon te Holy Spirit overflow kurina tai thirsty tu nathakibo. Enika etu pra prithibi ke bi sorgo nishina hobole dinde Bible te Jisu pra etu kodishe. Etu pra heaven te hodai moina khuri dole notun guti khuri kena manu ke diye. Heaven te kheti kuribole napare, business kuribole napare. Khali etu guti khai na jinda hole Isor ke praise kuribole thaka etu ase. Etu nimite Jehovah la kotha hole jibon guti ase de. Aru Jisu hole tai ke biswas kurile Holy Spirit etu diye. Etu ami khan John chapter 7 verse 37, 38. Tate bi likhi na rakhishe, Jisu ke biswas kura manu khan hole tai la jibon te jibon pani etu olabo. Etu pra moina service etu hole Isor program ase, manu complain kuri thakile bi, etu Isor program ase, Bible te ase, etu nimite etu kuribole ase. Ami khan Acts chapter 10 verse 44, 45 tate Acts chapter 10 verse 44, 45. Cornelia Isor la program follow kurina crusade ekta conduct kura ami khan tate dikhi pai ase. Peter ke mati kena tate speaker kuribole dise. Etu time te Jews nahone Gentiles khan opor te Holy Spirit ahi ase. Enika hoina tate likhi kena ase. Etu pra crusade kura bi Isor icha ase, Bible te ase. Etu nimite etu khan kobo napare. Hoile bi ajikali crusade bi church khan crusade bi naloa hoi ase. Ki nimite? Paisa bishi khercha kure, enika hoile naloa. Church develop phale toh hoile kiman bi kuri thake. Hoile bi atma pias lagi na thaka toh hoile khela bole nadiye. Etu pra Bible te likhi na thaka khan kuri bole mon na thaka etu khan ahi ja ase. Moina service hoile bi, crusade hoile bi, etu ahi jai nai. Ezekiel 47. Etu duita toh hoile mili kena dikhise. Etu pra ami khan etu para aha khan. Then olopman bija khuna tok aha, komor tok aha, etu nahole overflow kule thik paile Isor nam mehima kuribole nimite chesta kuribo. Olop age, Bible pora Isor revelation koa nisna. Time ahi ase. Itu nimite itia pora overflow kurina nathakile, napari jabo. Itu nimite Isor program ami khan ke dia nisna thik kurina dile itu pari jabo de koina share kurise. Isor asirwad dibi.